Hello guys, welcome back to another video, to my vlog. So guys, ecche ole Biju din, tumi hobor po, ami hobor po. Mane, indi, indi. So, degor ami olode Bijut berer, Bangladeshot, Bangladeshor mane sen se so, scenery, ei dhoronor mane. Ibot degor anas bagan, aro ase pase bana hiju age. Degor. Igun ole ami sejjon berer, te ecche ole ama sindi Phul Biju, te ejette helle ole Mur Biju. Bangladeshor scenery ole enekken. Degor. Ekdom bol peye. So guys, finally ami ikkunu ei so, ikku bocche. Ar iyot olode amar mane gondo age. Te ikkunu ole ami gondo hebong, gondo, tar pore aro age nanan hiju. So guys, ama loge thago, tar pore olode ami aro nanan hiju aro onno gorot bere bere pasondon her, ar se loge like guriba gom pele, tar pore manjore share guri diba. Ecche olode Biju din, tobe ama Bharodo sindi ole, mane hi hom, ecche ole amar phul tuloni, tar pore ejette helle te amar Biju din, Mur Biju. Ta Bangladeshot olode ecche ole Mur Biju, gele helle Phul Biju jiyegoi. So ama loge thage, juni ama channel-ot juni nuo oi thago de, dui guri subscribe guri diba, ar like guriba, share guriba, comment guriba. Bye bye. Uguranor hanar pore aro ekkan gorot ejeye oi. Te iyot aro ami gondo her. Degor. Dangu to nangan ekka porichoy dede amar audience-or, mane sin porichoy ai. Ritimoi Mana. Te dangu to nangan? Dangu Subal Chakma. Accha, te to nangan? Dangu Pradip Chakma. Accha. Te igun ole amar somajje. Sigonottun dhuri mane ami ek loge agi, her, ther, ebong hei jebong. Igun olode amar song somajje, somari lok, ar ami Bijut berer. Ei so ami ole Bijut ecche, Bijut nanakkan aro ami iyot pajon ton, nanakkan aro ami haddo helli. So guys, finally olode ami mane hi hom Bijut berer, aro nanakkan ghor age, aro hoi ekkan ghor age amar berebar. Ta ecche olode ami Biju do bege hobor pabo, Biju olode amar begottun bej huji din. Te bile guys, judi amar video bo juni gom lage oi, to guri like guriba, ar olode share guriba, comment guriba. Te channel-ot juni nuo oi thagode oi, eneke video sebar mone hole aro subscribe guri rageba, patturu turu. Good evening, guys. Finally, aro kunu berer. Gore gore. Eso. Tara amar dagini jadon, tumi jadon hijeni. So guys, ama loge thago, jabotri ses porjonto ami Bijut berer Bangladeshot, tar pore olode ready do rong dong age, rong dong se sai jabongoi. Jodi gom lage vlog ko hamakkai mo vlog so subscribe guriba, like guriba, comment guriba, share guriba. Bas. Degor beautiful scene, scenery. Ekdom dekke mane dol de homi ai. Iyot 5 bajeyon. Ar olode ami indi hele aro Biju. Ubot aro ama somajje etton, dijon baji royon. Lare guri. I love you.